Hello guys, joto no rakchak, ang khe mai no joto no Khumkam YouTube channel so. Khe phai di tini no chung chini nai le phina video sta. Tini bo video so khe ang no phnuh nai. Taoh wo keha Aadhaar card ni website ta launch khe ha Indian government ni dui yo. Abo ma no tui ye se tini ang no bo video so siri khouh nai. Khe abo ma website dui yo chung tma tma samung tangmai, tma tma khe mai, abo joto suh rao no tini ang no bo video so phnuh ye ri nai. Nrao website taoh wo visit khe di, nrao ni Aadhaar card ni samung khe nai asing khe. Skang ni website cham, uidai.gov.in, abo ma ni khui ye taoh wo uchih ha website ta khe ye snam ye launch khe ha. Abo website ching yo chung bangma chini samung khe mai ou, chini Aadhaar card no tui ye, chini Aadhaar card ni je nangmo samung. Chung chini mung de slái nai nang, mpha mung de slái nai nang, address de slái nai nang, khe abo dei tre tre chung chini bangma samung khe maimo tong ou abo website ta ching yo. Hing khe abo joto suh rao no tini ang no bo video so paha phnuh pai ye ri nai. Nrao video no raisamo ching kathaoh yan jora nai ye tong di, khe tre channel so pho subscribe khe kong ye tang sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chung video rao no buskang pho nuhsao phi mai nai bo panda wo. Khe phai di taoh wo chung nailai naigra na, website ta wo le chung tma tma khe mai paha taoh wo chung step by step nai naigra na. Khe taoh ang rao no mobile screen no tui ni phnuh nai, nrao nai ye tong di. Aadhaar card website ta wo hayouh nai ni baoh panda wo taoh chung poila chini Chrome browser ma khusa nai, khe taoh ang bo Chrome browser khusa ri nai. Khe Chrome browser khusa pai khe bo search box wo soi di, boro khe nrao bodei khe soi di, taoh ang boro nrao no soi phnuh nai. Bodei khe soi di, https://myaadhaar.uidai.gov.in/ hing soi di. Bo asuh soi ye search khe ri di. Akhe bodei khe soipai ye search khe paimo ni yakgu wo nrao boma page wo thanng ye hah ye mai ya ong khe, boma website wo hah ye mai ya ong ha sing khe, ang nrao no videos description box wo link ri ye tong ou, boma official website link. Abo ro nching yo nrao thanng ye direct click khe ye nrao website ta wo hah ye mai nai. Hing khe nrao video description box wo check khe di, boma link ang ri ye tong ou. Hing khe taoh ang bo no search khe ri nai, bo asuh soipai ye, khe soipai khe search khe ri nai. Search khe pai khe chung sa manoi sing nai. Hing khe nai di, boro bodei khe ye, bo khe website ta ni page se taoh wo bo Aadhaar card ni website ta. Hing khe boro khe chung tma ma khe nai. Hing khe boma website wo hayouh nai ni baoh panda wo khe nrao thing yo nrao ni mobile number bai Aadhaar card link tong ni nang nai. Nrao ni Aadhaar card bai mobile number link tong ni nang nai. Je Aadhaar card bai mobile number link tongnai rao chouh se boma website wo le hahmai nai. Hing khe nrao ni mobile number bai Aadhaar card link kroi ha sing khe nrao boro hahmai ya ong nai. Khe taoh ang bo login mo click khe ri nai. Khe je nrao thing yo mobile number link tong ha sing khe nrao login khe di. Hing khe taoh ang bo login mo click khe ri ha. Login mo click khe pai khe boro wo bodei khe page phai nai. Hing khe bo sahka thaoh wo nai di, boro wo enter Aadhaar, hing khe abo ni bo captcha code nrao nai nuh tong khna bo 9BI6I. Hing khe bo ma no khe bo enter above captcha hingmo wo chung stao ma ri nai. Hing khe taoh ang daiphai phut phut boro stao ri nai. Hing khe taoh wo ang Aadhaar number bai captcha code stao pai ri ha. Stao pai khe bo tola send OTP mo chung click khe ma ri nai. Khe phai di taoh chung bo send OTP mo click khe ri na. Bo send OTP mo click khe pai khe chini je Aadhaar card bai mobile number link tongmo, abo mobile number wo keha OTP thanng nai, abo OTP no chung bo tola enter OTP mo stao ye ma ri nai. Hing khe taoh ang send OTP mo click khe ri ha. Hing khe taoh wo OTP phai ya, chung sa manoi sing nai. Khe nai di, aini thing OTP souhphai ha, Aadhaar card ni OTP. Hing khe taoh bo OTP no boro stao ri nai. Hing khe bo no 424404 bo ma no aro stao ri nai. Jang bo tola enter OTP mo boro chung stao ma ri nai. Hing khe taoh ang bo no boro stao ri nai. 424404. Hing khe bo asuh stao pai khe bo login hing tong ou, bo login mo click khe ma ri nai. Khe phai di taoh chung bo login mo click khe ri na. Khe login mo click khe ha. Login mo click khe pai khe nai di, taoh bo website ta khusa ha. Hing khe taoh khe chung boro wo tma tma khe mai, paha chung boro keha keha khe nailai nai na. Khe boro gbangma tong ou nai di option. Khe boro paha no no sapai khna ri nai, bo bai chung tma tma khe mai. Hing khe poila wo, jang bo sahka thaoh mkhrouh wo nai di, bo steh khe bo logo nrao nuh tong khna, bo brouh khrouh dei khe tong ou. Boro click khe ha sing khe nrao nrao ni janja ni Aadhaar card no nai nuh mai nai, khe taoh ang boro nrao no click khe phnuh nai, khe boro click khe ha. Boro click khe khe nai di, bo aini Aadhaar card, boro nrao nai nuh khna, bodei khe nrao pho nrao ni Aadhaar card nuh nai. Hing khe bo no nrao mklau ni nai nai hing khe bo flip Aadhaar card hing tong ou, bo flip Aadhaar card mo click khe khe mklau back side ni pho nrao nuh nai, khe taoh ang bo flip Aadhaar card mo click khe ri nai. Flip Aadhaar card mo click khe khe nai di, bo mklau khouh bai ni back side khouh bai ni pho boro details nrao nai nuh nai. Hing khe bo bai khe chung chini Aadhaar card no chung kláima khe boro nai mai ou. Hing khe taoh khe chung second naikhlai na, jang tola wo kma kma tong. Tola wo khe nai di, bo poila download Aadhaar hing tong ou. Bo download Aadhaar mo wo khe, bo khe chung chini Aadhaar card rao kma rao no download khouh ye lamai ou, boro chini Aadhaar number kma kma stao ye. Hing khe abo ni Second number khe order Aadhaar PVC card hing tong ou. Hing khe boro ni ching yo chung chini Aadhaar card order pho khe mai ou PVC card. PVC card khe keha chini smart card rao kma rao dei khe ye card, plastic card chung order khe ye lamai ou chini post office wo. Hing khe number 3, bo nai di tola wo update Aadhaar online hing tong ou. Hing khe bo update Aadhaar online mo khe chung chini Aadhaar card wo update khe snam mai ou online dei khe ye chung chini date of birth, name, gender, address, language abo dei ma rao. Boro no chung paha online update khe mai ou. Hing khe tola wo khe bank linking status hing tong ou. Hing khe bo bank linking status mo khe chung chini Aadhaar card bai buktima bank account link tong, abo no pho chung boro check khe nai mai ou. Hing khe abo ni generate virtual ID, hing khe chung virtual ID pho generate khe lamai ou boro ni ching yo. Hing khe abo ni khui ye jang tola tongkhlai phi ou tre lock unlock biometrics. Hing khe chung chini biometrics no lock unlock pho khe mai ou, lock pho khe mai ou, unlock pho khe mai ou, je chum chumo dei. Hing khe abo pai khe chung chini Aadhaar card no pho lock unlock khe mai ou. Hing khe tre tre jang tong ou nai di, offline eKYC, abo dei ma rao pho no tong ou, eKYC process offline khe naima. Hing khe bo tola thaoh ni khe nai di bo payment history hing tong ou. Bo payment history mo wo khe je chung boro wo samung tangmo, je chung samung khemo, update khemo online, update khe ha nung nini Aadhaar card ni PVC card order khe ha, hing khe je ja pho no nung boro wo update khe snam ha sing khe, je ja pho nung samung khe ha hing khe, abo mani chung je payment khemo rang, abo payment ni samung ong de ong ha ong ya kho, bo payment history yo chung click khe ye nai mai ou, success de ong ha ong ya kho. Hing khe bodei khe ye chung chini Aadhaar card ni samung no bo website tan ching yo chung kláima khe ye khe lamai ou. Hing khe arphuh ang nrao no kauthai samchu ou, boro wo nrao ni mobile number bai email ID update khe nai ha sing khe, nrao ni Aadhaar card bai mobile number link khe nai ha sing khe, mobile number link khe naima le online process le kroi ong nai. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao, nrao ni Aadhaar card bai mobile number link khe nai ha sing khe, nrao ni jan jan ni Aadhaar center wo nrao visit khe ye, nrao ni Aadhaar card bai mobile number link khe ri ye ma la nai. Khe tre samung rao le boro nrao paha khe mai nai, nrao ni waiha Aadhaar card bai mobile number link ongpai ha sing khe. Hing khe tini ni bo website ta ni updates le basuh no ang nrao no sapai ye khnari ha paha details. Hing khe boro wo bo paha ni samung rao le ang nrao no keha keha khe le khe le phnuh tongmai ya. Hing khe yakgu wo nrao bo no try khe nai di je nrao ni buktima samung nang, abo bai nrao boro hah ye nrao samung khe ye lamai ou. Khe guys, tini ni videos le basuh no, nrao bo Aadhaar card website ta ni information maimo ni baoh ye khakchang ha sing khe videos no like khe di, khe tre channels no pho subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chumo videos rao no buskang pho maisao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung tini le boro no kathaoh gra na, chung malai phi na uchih buskang videos wo, nrao videos no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.